Ama baba, brothers, sisters, jo kale update kurise etu video. Hoile bi kunuba ke puisa ja nai. Ena koi ase, etu karne IFSC code change kuri kena apna khan opor te pothai dia ase video tu. Kun kun ke ja nai aro kun kun ba dibole para nai, aji din dibole parise koile tu enaka di dibi de koina IFSC code change kurina apna khan opor te aro notun video nisna kurina apna khan opor te update kuri dia ase. Aro para tak share kuri dibi, jo kali laga video te toh eman aha nai. Nature ba ase na kihor ba ase, apna khan opor te aro notun aro update kuri dia ase. Nolabo nina bhabla kurise. Hoilebi tai tu bemar kena olaise, ghor pora hospital te pothabi, pothabi koise, pothaise, bhal hoa nai. Tai didi, papa, tai khan ghor khan laga bi bishi uthai kena tai ke, tai karne eneka olai dise. Moi bi eko nathaka, kam sam bi nokori bi, nokori laga kam tu nokori tu moi. Ene ghor te ene buhi thaki. Eneka olabo naki bhabna korise, olaise tai. Bemar olaise. Hoilebi cancer olaise koise. Yate bishi mon dukh hoi kena, ai, eneka hole potha, potha, pothabi hospital te pothai thakise. Etia Namya koa nisna kiman biji marise, bhal nai. Toka paisa bi sob khatam hoi jaise. Etu para dui din mata tu ama khan tu Jisu Khrista nam te madad kuribo na nai bole kandi kena eneka mata ase dui din. Etu karne dui din bi pratna kuribi aru sob manu khan bi eneka pratna kuri kena madad kuribo na nai bole bhabna etu hi ase. Hello, ama baba, brothers, sisters, apna khan osor te notun video ani ase. Moi bosti para sida ena Dudok Chingkho bosti te eneka ida pongji kena ase de, koina apna khan opor te first te ena koi dia ase. Kuntu jaga te ase, ki bosti manu ase, apna khan najanibo na. Etu karne notun face, notun manu, notun family te ena log pa laga apna khan opor te janai dia ase. Acha, family members khan, etu brother laga baba ase, aro ama, aro tai laga wife, aro tai khan, tai laga bacha, mota bacha eneka ase baby. To family members khan, yate moi ki kuribole ahise koile to, apni khan brother laga muk dikhi ase, tate tissue paper dhali kena, tai, take cancer ena bimar hoi kena, eneka eku kuribo napari kena, eneka dukh pa laga family ekta ase. To moi bishi nokoa age te moi sister te kotha kobole dia ase. Sister, kuntu kuntu hospital jaise, kinaka brother ke kinaka shuru hoise, apni ekbar koi dibi. First ke moikhan ba mata nishina, moikhan ba request kura nishina, apni duijon ahi kena ete tak pungja karne bishi thanks etu janai di ase. Aro tai toh joa sal October mohina para bimar hua ase, suru hua ase. Ena hoina toh referral hospital te pungjise, aro tate bi bhal hua nai. Etu piche te Faith Hospital te jaise, tate bi bhal hobole para nai. Ena hoi kena aro prayer center te bi jaise, tate bi para nai. Eneka hoi kena aro referral te hi aro ghoraise, ghorai kena chemo loise. Chemo loi kena hoa piche te aro radiation loi, eneka ki ki koina etu sob loi kena hoise. Moikhan ba phela la, tai ke bhal hobole karne phela la toh 2 lakhs eneka toh hoise poisa toh. Aro etia toh napara ba aro bi chemo lobo ena ki ki toh koise hoile bi napara karne moikhan lote eku bi nai, thaka la bi sob phelai na khotom hoise. Etu karne etia toh bosti ke ani kena eneka eku poisa nathaka ba aro ekbar toh aro pathabole mon tai ke, aro ena hoile bi poisa nathaka karne eneka rakhi na ase koina etu janai di. Acha, moi apni ke ekta hudibole mon ase, apni etu kokai apni duijon toh bosti ke nathake na, first etu kuntu jaga te thakise? Nagini mura di thakise. Nagini mura ke thakise na? Hoi. To tate para treatment tu shuru kurise. Hoi. Acha, family members khan apni khan hunise etia. Etu brother aro sisters taijon tu tate nagini mura ke thakise. To tate para treatment kuri kuri na alag alag jaga te enaka jaise. Jaga ne para karne poisa toka poisa pura khotom hoa pichete etia tu upai nathake na nijo laga bosti te ama baba osor te last upai enaka ghurai kena ase de, koina apni khan opor te koi dia ase. Acha, etu cancer ase koina tu kita paise etu bimar tu? Kuntu hospital para janise? Referral te. Acha. Aro October mahina tai bimar hoa tu 9 months hoise. Etu Ayushman card tu banaise na bana nai? Ayushman tu banaise aro first ke tu etu lote cholaise. Chemo radiation loa tu. Acha. Etu piche te etu khotom hoa piche te aro re-checkup te aha la tu Ayushman tu bon hoise koina paise. Acha, acha. To moikhan etu piche te napara hoi jaise. Acha, apni khan huni pai ase, Ayushman card opor te bi aro ena poisa tu 2 lakh opor te enaka jai tu ekdom dangor kotha ekta ase. Aro sad bi ekta ase. Kile dukhiya manu 2 lakh, 1 lakh tu nijor para he kam te huni thaka etu he ase dukhiya manu khan opor te tu. Etu family hoile tu kheti ke ja, nohole hajira ja laga family ekta ase koina ena hunise. Etia etu cancer enaka hoi ja karne chemo tu mari kena shuru hua laga apni khan tu hunise. Family members khan kobole mon howa tu apni aji dunia te thaka time te na manu ke 1 toka hobi, 2 toka hobi, 1000 hobi, lakh hobi, manu ke modot kuri ja tu ketia bi loss nakhabo de koina janai dia ase. Kile apni aji manu ke modot kuri dibo, etu manu ke modot kuri dia tu na, apni etu din te modot kuri dia la koina tu manu para ketia bi apni ke hat te na ghurai dibo de. Hoile bi apni para modot kuri dia poisa hoile tu heaven te pai jabo le ase. Heaven te nija age te Ishwar para aro etu opor te triple na apni ke bless kuribole ase. Apni bhabnai nokura jaga te Ishwar para apni ke pohonchai dibole ase, apni ke rasta khuli dibole ase. Bhabnai nokura jaga, nuhuni thaka jaga te na ekdam surprise enaka kuri dibole la ase de. Hoile bi ida koa nishina ekdam dukh pa laga family te modot kuri dia tu ketia bi loss nohoi. Ketia bi enaka dunia laga YouTube te dunia manu para dikhibole dibi koina tu ketia bi nahabo tu. Na, thun manu khan ase koile tu. Dukhiya hoa karne, eku nathaka karne, ida khabole, ida lobole nathaka karne hi tai khan para moi ke video banai dibi, upai nai koina na matise. To moi hope kuri ase ama baba, brothers, sisters, apni khan etu family opor te 1 toka para kiman tak pare enaka modot kuri dibo koina etu janai dia ase. Aro moi tai laga baba na etu Obu ke moi kotha kobole dibo. To Obu, etu brother opor te kuntu kuntu jaga te jai kena kinaka dukh pai kena treatment loi thakise ekbar koi dibo. Moi tu eneka nolabo nina bhabna kurise. Hoile bi tai tu bemar kena olai ase, ghor para hospital te pothabi pothabi koise, pothaise, bhal howa nai. Tai didi, papa, tai khan ghor khan laga bi bishi pothai kena tai ke, tai karne eneka olai dise. Moi bi eko nathaka, kam sam bi nokori bi, nokori laga kam tu nokori tu moi ene ghor te ene buhi thaki. Eneka olabo naki bhabna korise, olaise tai. Bemar olaise. Hoile bi cancer olaise koise. Yate bishi mon dukh hoi kena, ai, eneka hoile potha, potha, potha bi hospital te pothai thakise. Etia Namya koa nishina kiman biji marise, bhal nai. Toka paisa bi sob khatam hoi jaise. Etu para dui din mata tu ama khan tu Jisu Khrista naam te modot kuribo na nai bole kandi kena eneka mata ase dui din. Etu karne dui din bi pratna kuribi. Aru sob manu khan bi eneka pratna kuri kena madad kuribo na nai bole bhabna etu hi ase. Oh. Tai bhal hobo, tai karne kheti bi bekaise. Ete kheti ekta bekaise, aro ghor la saman khan bi ki ki etu khan bi bekaise. Ena kurina bishi kosis kurise, bhal hobo niki koina. Etu ke etia tak bhal hobole para nai. Tai ekla bhabna kuri kena, tai bhal hobole karne ekla bhabna kuri kena, bacha la bhabna tak bi nakuri kena school te jai thakise, hoile bi tai la baba bimar howa karne toh tai ke poisa bi tai ke phelabole hoi ja karne bacha bi school te najai kena eneka rukhi na ase. Aro apni khan kun kun ba sai ase, apni khan morom ba moikhan la dukh ke sai kena, moikhan ke morom lagi na, 1 toka ba kiman pare apni khan para tak eneka modot kuri dibi de koina etu bi koi di ase. Acha, family members khan, sister ba koa apni khan kotha tu hunise. Sabi, bacha time pra hi ami khan school te pathaise koile foundation bhal hoise koile age age te jabole laga chance ekta ase. Hoile bi ekta ami khan emotional feel kuribole laga huni ba tu ki ase? Yate bacha, chokra bacha ekta ase. School te jabole laga time punchise. Hoile bi school potha nai. Kile? Tai laga baba laga treatment te eneka ghor te ki saman ase, ghor te ki thakise, etu khan sob bekai bekai na, eta tu bacha, even bacha ke tak bi school te pothabole napara laga situation eneka face hua ami khan hunise. Ghor te ki saman thakise, sob bekai dia ami khan huni paise. To family members khan, moi kuntu jaga te bungji ekdam dukh pa laga na, family te bungji thaki de, mane hawa te nohoile toh alag alag jaga te khushi khushi eneka berai na, nohoile toh nakuribole jaga te kuri na, nakhabole jaga te khai kena eneka kura la tu nohoi. Ekdam dukh pa laga family te eneka bungji kena ami khan eneka kam kuribo koi kena koi thaka nishina eneka bungji na kam kuri dia ase. Kile apni etu laga ghor te na apni kiman modot kuribo, apni machine kam kura ekta ase de. Etu tu kitab bi loss hoi kena bhabna nokuribi. Kile Bible dhuri kena hi, church te jai kena hi, ena pray kura manu khan hi heaven pungchibo nohoi yo. Apni bhal kam kuri ase na nai? Manu ke modot kuri ase na nai na? Apni, apni la friends, apni la neighbors khan lote, nohole toh apni la friends khan osor te, apni ki kam kuri ase na? Etu hi ase Isor laga kam kura toh. Etu hi mitha ase. Man apni Isor pra ami khan pothai dia hoile toh, manu bachabole karne pothai dia laga ekta ase de. Na, etu kun pothaise? Apni pothaise aro moi pothaise. Apni aro moi ba kun bachabo lage? Nijor laga friend, nijor ba ki dikhi ase, kuntu jaga te dukh pai ase, etu uthabole karne na, etu karne pothai dia laga ekta ase. Ami khan milai kena etu brother laga life bachabole try kuribo. Isor ke takat mangibo, power mangibo. Etu brother ke kotha kobole napari kena, tai tissue paper dhali kena, enaka dukh pa, cancer bitor te olai kena enaka dukh pa ami khan dikhi pai ase. Etu karne bishi hope kuri ase, dibole ase apni khan koina. Ida koa nishina, apni puisa dile bi, aro etu video toh para tak share kuri dibi. Aro dibole napari kena kunuba ama baba, brothers, sisters khan ase naki, apni khan morom pra etu video toh share kuri dibi. Apni nidile bi apni 10 jon te share kurise koile toh paanch jon pa dibo pare, nohole ek jon pa dibo pare, dui jon pa dibo pare. Etu bi na apni pa dia hisab te olai jabo ho. Etu karne bishi hope kuri ase. Etu brother hoile toh, ita toh Nagaland te toh chance nai. Nagaland, all Nagaland te toh enaka berai dise koise. Hoile bi ita toh parise koile toh out of Nagaland te enaka jabole karne ena bhabna kuri ase. Mon dukh ama baba laga, etu didi laga enaka mon dukh toh ami khan sob hunise. Toh yate moi ghor round kuri kena kinaka laga ghor laga manu pra mangi ase, apni khan opor te pura round kuri kena dekhai dibo. Sabi choka khan ase etu khan, tai laga ama, tai laga bacha, tai laga maiki, tai laga baba, yate bisna khan kina thaki ase. Hosa bi takhan thun ase na, dukhia manu ase. Yate ami khan sai lobi, yate ena dikhi kena ase. Yate takhan laga majang ase. ghor bahar khan bi apna khan opor te sob update kurina dekhai dibo de. Bishi emotional feel kuri kena ena koraise. Moi tu di dibole eku thaka nai hoile bi Isor te prarthana kurina koraise. Choka bitor te cup sap rakha laga eneka ase. Bishi mon touch kuri kena dunia te ena la bi ase naki koina ekta dikhi pai ase. Kile cancer patient koi kena takhan laga dukh eneka share kura khan bishi eneka morom bi lagise. Ghor bahar ase, apna khan sabo pare. Bitor te jai na bi dekhai dibo aro apna khan bhal para sabo pare. Ekdam mon dukh laga video ekta ase de, apni khan para tak share kuri dibi etu video, apni khan para share kurise koile he etu brother opor te treatment jabole paribole ase. Etu apni bi Isor laga kam kuri ase koina bhabna kuribi. Apni bi ekta modot manu ase koina bhabna kuribi. Thank you everyone.